ako kirinde ng'echerani Kiptayat. Jehova nenyun kanapten akoi levelit age Kiptayat Jehova nenyon. Jehova Kiptayat kakonyo ireyu en kaming'inetab kei asikobit kosom kuraishek Jehova nenyon. Ko inye neikochini Kiptayat ako ingen oritab muguleldonyin. Ingen somenyin Jehova nenyon. Ngokasak en taing'ung, kitororin ak kemwoun kongoi en kainet nebo Jeiso ne Kiptayandenyon. Bas, kongoi mising. Kitinye village elder en ireu agenge. And mokere nebo komosi, okere nenyonet en komosi. Ngoro village elder neyobu komosi? Mi chumek ngoro, ngoro ireu? Bas, mokoi boiyotab kokwet Samuel kotachech akine, ak kokoi nebo komosoni, sikobit acheng chepyoso agenge, alek oeng, oeng, oeng. Please. Chumek, karibu. Nani itachech sikobit. Kongoi mising en nafasit awekchi kongoi kibel, awekchi kongoi Mr. Senator, Mr. Mutyo Sossion, Mr. Mutyo kotwo. Amwa kongoi en biikab Tirara, yaitak Mheshimiwa Senator. Nguno komi Benjamin kekuren mbunge maalum. Ma kuripto kekerte kwo tai kekuren senator. Ngomi Benjamin ko mbunge maalum. Kemoche akikoin kurion, kurayat neran itinye. Ngomi Benjamin kekuren mbunge maalum nguno. Itakat Mr. Sossion. Kongoi neo, itakat Mr. Samuel kuja. Kongoi mising, amoche awekchi kongoi Jehova en nafasit ne kotoretech kibagenge. Bwana Sossion, itakat en Tirkaka, kikikenin en kasarta nelo, ak kekosin, ak kekerin en retio, ing'olole, kekerin en TV, ing'olole, keker kele nomun ng'echerani, amun kirindochi konetik, konetik nguni kong'ololen kole Sossion ko chito neteteonchin konetik. Ko in kurayatab Tirkaka yu, kokonin ng'echeret Bwana Sossion. Bwana Sossion, kokekanyin keny ak kelelen kowono senetani. Ko kokekanyin ak kemwoe kongoi amun karinyon. Kenyon any ko i raia. Menyon any ko i ng'o. Kenyon ine nekaroker ale nikimutu kwo ino. Abore akerin ko inye mheshimiwa. Ko echek ko ki boisiekab kokwet mwenzangu boiyot Chumek. Ane kekurenon Samuel Arap Sige, abo komosi kor ker yu, ko boiyondoni kobo komosi. Kelen itakat ak keyoun campaign isich ng'echerana. Mheshimiwa, kitinye kora tabu nemi ng'weny. Biik oeng chekokibet en kokwoni, en kokwetab Kiptenden. Niton kong'eten yu koker yu kole Arap Sitonik en ng'weny ak kebwan barak yu ko Tebit. Ko chepyosok chekokibet, ko mheshimiwa, amun kainyon, ko kitinye koron harambee Jumambili en ng'weny. Ketinye kora toretet nemi nebo nekibore Tebit en barak yu. Amwoe among'u ale tor ilechon umwa ak imwa ile Sosion. Ko Sosion ko ikere vijana chu ko kere nguno kolelen mheshimiwa komator ot kobitech, tor kowire grupit, mi grupishek chetinye bichu. Kotor ikochini kora kiy nekiten nekosomchini kora ak amwa ale among'u ale itoreti. Ko kongoi mheshimiwa. Kongoi. Yes. Kongoi mising. Nan akwer nekatabo komostab vijana. Yon king'ololchi kandoindet boiyotab kokwet, muiten korok. Anyu ng'alek, kabwa ng'alek. Lakwenyon, oni ikere libilibilion na sakitat. Kong'wan, ko nito. So, ngemi tuyet nguni, kema kemwa kele Bwana Sosion ko kingenin. Aini mwalimu Cheraka ne nekikila makioni ile mami ele wendi. Ibure kityo kotatun kwo retire, kokonyo retire lakwet. Nyoru tugukyik. Lakwenyon. Kiribe chichi. Inye nekiribe chichi. Kiangeonat, ngomwa ng'olio siatesta. Mheshimiwa Wilson Sosion, asochin en kokwoninyon, ane ko retired teacher, Mr. John Koech. Abwote ingenon kong'eten imi KNUT, Bomet. Abwote keyoe siasa tuan en Itareta, kokikibirte simoisiek oeng kikoutun en Itareta kat. Kokor kecheng kemo ane ak Joseph Kirui, Chelet Kirui. So ami koboten kong'eten KNUT akoi mwisho i senator. Kongoi mising Bwana Sosion. Oker logoek chok. So ngetesetai kora nguni, ko kikinamate grupisiek bwana mheshimiwa, kikeseretyi. Kikoba beek, koba kobun oldo age. Aya, ko bichu bo factory, kisire beek. Kosire sitimet ko kokele sikeboisien nombo 20 shillings. Non kiliponi, ko nibore imwoe ne komi ng'echeret komach saet. O kingen ine kele kisoe. So ko kit nekimwoe mheshimiwa, ko koking'et, kokinam grupit. Bichu ikere mi biik eleo en yu kokiyat hotelisiek komotinye beek. Ko kikinam grupisiek karibu 10 ak kial sikirok. Kele sikeng'ete keipchini beek bichu. So kotor ikerech ot en terenik icheken, en lakwani tenden, ako anyiny pilipiliondanyin, kemwoe kongoi. Ak ketinye any, kitinye lakwet mheshimiwa, amoche kokechobun ot program kotom iitu. Wilson Sosion, imoche ikerwen nambait non. Kitinye lakwet nekikomnyan en ireu, moche kimut kwo olinbo bitonin, ko nenon bilit miten yon. Kingen. Ko kabrasto inu. Mi rasto yu? Maton kebakach, o meng'ikab koroni, mamoche ang'alal kouni, sikor kele kaket program aneke. Itinye right chitugul imwa nenyon ak kandoindet. Momi betut ake netenyoru kotameng'alal nguni. So kaamwa komostanyun, ak kemwoe kongoi kele yon kakoit chichi, ngeng'olol onye keng'ololchini chito neo en Kenya mzima. Nini weritab Rasto, tupcho ak Rasto ko nenywan lakwet, kor iker en mheshimiwa kemwoe kongoi. Anibuch kuraisiekab Tirkak ane, iyewe. Kikonin ibote anan kikach kebirun. Solid, solid. Kitinye en kabetisiek. So kemwoe kongoi neng'ung ng'echeret. Takomwoe biik chechang, taking'ete biikab kokwoni ak komwa akine chitugul ele mokto. Right. Asante sana. Bas, kamwa ng'alek chekamo expecteni ole tot komang'unen chito neterter. Kokila masindano. Ngele tam ko biik cheechen kou echek komoe kochang alak. Mheshimiwa Sosion, kamwa kityo amwaun one thing for sure. Kin iyoe boryet en olimbo Nairobi, ko ingen ile mi Bomet Travelers nenyo. Sait age subui non ile takominyokomwoktoti akas lumek akobore mekekose cho. Lakini kokimany iwe ra kokebun kokakibirun. Nan kebirun siitite olindo, sinyokemwochin any kelen kokebwan, anan no bikyok? Kitam koyoe boryet age nekiwo nia kepongoni karisiek en yukibore Afya Center. Ko ole mi ofisitab Sosion, ole komi ofisinyin any. Ko kitam koyoiwech boryosiek chechang nia kimotoketinye kalyet, lakini ongoib Ruto sikebe Nairobi bakenam emet, anan nee? Another thing, Bwana Sosion, you are honorable. Kamoche amwa ale mi grupisiek kadha wa kadha en ireu chechang. Kokwoni nyon ko kikibwa biik ak kolenchech, ochop grupisiek, sijui olianen, olianen. Kepangan kemong kechop grupisiek ne to kakiit mwisho yun, kobek oret. Kibek oret. Nguni, kikoregistanat alak, tom koregistan alak, ako tugul kotokyingei nee? Kakile mi rabisiek chebwone en serikali. Mongen akot tom aker ot ak ane. Kiole kityo kai kacheng'at en oret an dereva asini, acheng'oti en oret. Nan awe komanyoru, ale kanamkei kora, aweke. So en ireu atinye grupisiek chechang nia mheshimiwa. Kamoe tugul kong'alal lakini we are going to limit. Mi biik ine chekolioni, mwaitech kityo kekasech. Kotor yolionen okolion amwaita anan nee? Amwoe. Ko ane moiwei osinye anyikan. Amwoe. Mi mpiret nebore Kaptoror FC. Bo barakyat yuto bo Ndaraita ward. Menye barakyat oleo ko residents chebo area ni. Kale vijana chuto bendi mpiret olimbo nin kaker Kericho. Kale Soliat anan kole ano? Kale bendi Soliat. Ko ngap kobendi Soliat, ngoja, ngoja, ngoja. Kany ake nenyunet amun kaaiken nengung, melul ninyu. Ngochang'a nderebaek kolule. Bas, ko kalian bichun bendi Soliat, kale ndasiche support kiten neng'ung'et, ko appreciate-ni. Ako kuraishek kuk kai, mami nemotinye bandet en orit, ako mami nemotinye kurayat. Kimi mission angamiza mtu wa maombi. Ngosanye maome kisait, makieshe kesa. Ot ane kosoe sanyone en kaa kityo mongen asa ngokeron biik chechang. Nibuch komakosoe. Ot inole Jeiso toreton komakarasa. Ak kitoret sosion akine. Neng'ung ng'echeret, mongen angot imepangana. Neng'ung ng'echeret. Kot imepangana ata nyo nemobo kounun aira komie. Kiborchikei ukinye kiui. Angen ane. Iui osinye. Ijumo karne. So, kamoche amwaun ale Kaptoror FC ko kasome support neng'ung'et noten en mahali. Tirikaka FC, inoni komi ligit agenge bichu. Kotinye nenywanet akine en komostab Singorwet. Tirikaka FC ko kale bendi ningoker show, ano, Chebunyo. Bendi mpiret akine Chebunyo karon. Ako tugul kobune karishekab biik chekiyoe werikab biik en eunekwak. So kamoche siker akine ikoin kiy ngamun kosom, kamwa akichek kole konech kiy kidogo. Mamoche chechang, ndekoini chon itinye ot 10,000 komaya. Bas, boda boda group. Konino certificate nenywan, tinye details chechwaket ichechon akichek en yon karikyi. Nomchin asiker kere akinye. Some support nenywan akine mongen any ale harambee nenywan ko kiakase komwoe. Korakas moe koyat SACCO anan kikoyat already. Kiroyat? Oh. Bas, moe papers cheyomotin so mheshimiwa komakei iker ako chekuk tugul. Oingen boda boda ole chute. Mami ole maiterech. Akot nda kibendi ainet komuti biik bakomwetkei en ainet ak kowekse. Bas. Mi biik kora chebite chaik en, kalen kikilenchech ochop grupishek, kiakwong kityo. Ot ane atinye nenyu kibore Slipway Starline, lakini kikeyokwech kiy en Slipway. So matweku ra. Matinye ning'al. Mie. Atinye ning'al ako kikeyoku. Ichechu ko biik chebute chaik, ibite chaik, I mean. Kibore Sambo. Koro Sambo and his group. Mheshimiwa, ere kamong en barak kolobot mamwet okot kelyek, akwong kityo. Kalobot ine ak kole nibuch ine tinye betit nenywanet en ainet yuto Chepkulo ng'wenyu. Mi oret nekikichop ak keetu yan kebokokwech kele sinyokokes ne kibore Mercy Kirui en olinyonet. Ana une? Tamwoe Mercy Kirui ale ng'omite. So, bichu ibite chaik kotinye betishek tisap, kikwal selele chebo betishek ang'wan. Kale ikoi support en chon kokolinda somok. Ko somok ko 1200 per en betit age tugul. So, mheshimiwa, kionde ndasiche support nebo oeng anan ko agenge kora ko appreciate-ni. Ngele kakile kinete chito ole nomdoi njiriot, lakini matinetite ikutyi kila, anan nee? So, ndekoini kiy kiten ko appreciate-ni bichu. Another thing, mheshimiwa, nebo grafted avocado, nebo chepyosok no. Time, time, angen ale sait. Kenyone ikaswech ako kenyone isom kura. So kot kechokyi kora koloitos. Bas, mi chepyosok chebite chaik chebo nini, chebo grafted avocados en yu. Some support nenywanet ak ichek, siker kit nekekoi. Kakonin grupishek ko 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. Bas, ko masom kityo chito agenge nebo town kong'alal, chepyosa agenge, ak kijanayan agenge ketar kikoi mheshimiwa. Kongoi mising mheshimiwa, amu kainyon ikatech. Tuyet kesisukei, kalyan kang'alal weri ong'alal. Mamuito. Kasi kekonin nabas. Karibu mheshimiwa, alen kiboiboi mising amun kinyoru ikatech. Alen si ami ang'alal en yu, ko biashara nebo Tirikakani. Ketinye tabu kabisa mheshimiwa. En Tirikakani, ko kitinye dustbin kabisa. Ne among'u ale keng'et ak inye ak iker mabenye biashara chebo Tirikaka, komatinye dustbin. Ikerchini koinye, en barak yon, batai yon. Nome chito takataka ak koib nyokonde kinuet ak kolakta. Ko mheshimiwa, ndaketoretech ot sikecheng kityo kebal keringet kiten asikindo simatakomurit town ininyon kemwoe kongoi. Another thing, ketinye konetik chekikotar. Kakoit koba retire konetik choton, ako tom koit kosir TSC. Ko kakoit any, mekoloo. Tinye chito 50 years, 46, 47. Ko ndakenamwech lagochuton oeng, isirwech chuton chu kakorikta koba retire, koretire komabek kasartanyin, kemwoe kongoi alan tugul otom inam ng'echeret. Nibuch ine, ng'echerani bo senate, kenome senate sikinakta en history nebo Kenya nekikeker. Kemoche konon kekonin niton, si tun any inakte, isom kekonu ng'alekab gavana. Ngamun kingen boisionikuk kit neu. Alen en choto kamwa tuten, amwae kongoi. Ribwech konetik chuto oeng ine, oeng. Aya, netai, nyowekyi Jehova kongoi ak ane en nafasit nekonyoru. So, sosion kelenjin ng'echerani ko automatic. Amun en serikalit nekibendi nguni, kemoe biik chebune teket. Ko inye kingen komie, kong'eten imi parliament ak imi KNUT, ko kitoret konetik. So kit ne requesteni kityo, komi vijana chekotam ko registerni biik chebo UDA. Ko ane noton agenge. Uon ko kokororchi Bandoso tom kotar ko uploadeni files. A requesteni tor ibwatan amun kokeregistan ak bichu, ako kichang any vijana. Ko kimut vijana chekokiregistan. So, tor ibwat ng'oliondonon. Otherwise, sahi, ko we are proud of UDA. Kochang'a biik. Asante sana. Kakosom, amokochi chepyosa agenge nebo korok. Ng'o? Ng'o neng'ololen chepyosa? Bas, bas, bas. Mheshimiwa, matowokyi, kalyana, imonge. Okay, ang'et. Ikoite microphone direct kwa Maesio bichu kong'alal chepyosok. Kwa mheshimiwa kong'ololwech. Bas, maesio bichu kong'alal chepyosok anan nee? Lakini kole kewal kutit is. Ko kou noto. Story mingi tuachane, please. Kongoi mising en nafas nekakenyoru. Kilechi kongoi en mheshimiwa nenyonet. Kongoi amun kesib inyon kora konyun senator en ireu. Ako kongoi amun kerutech biikab Tirkaka. Biikab Tirkaka ko biik chebo imanit. Kit nekamwa ko kamwa. Mheshimiwa, nemi ng'echeret. Mi kora kit neketinye nebo CBO neo, nekebore Kaobon Self Help Group nebo Tirkaka yuton. Bo grupisiek sisit. Sikor iker kora. Ak iker barnotichu. Mi biik en ireu, miten kanisab HI kora. Matindoi tirishoishek. Mi biikab bodaboda en ireu. Chekitoretech kemut en kasit, ot kemoo komutech mpaka kaa. Siker kora. Kongoi. Ilen komanam mheshimiwa, ilen ko kinonomen akotok biikab Tirkaka, olelen nee? Sosion kityo. Sosion kityo. Akot ane ko sosion kityo. Tirkaka tugul ko sosion kityo. Mheshimiwa, ilen en kanisa nikan komokitindoi tirishoishek, sibwat echek komosoniton. Kongoi. Bas, amae ketach sosion any, kong'alal mheshimiwa. Aya, ongetach sosion any, kong'alal niton. Wale UDA, kele sosion kityo. Kazi ni kazi, sosion kityo. Ak kolany Kenya Kwanza kele tore sosion, kakikoshinde UDA sosion kityo. Kazi ni kazi. Haya, Kenya Kwanza, tore sosion. Kongoi, karibu. Bas. Wacha nitoe hii ndio mnione. Iko mtu akishika. Boiyotab wazee wa vijiji, boisiek chebo kokwet, kandoik chebo vijijini. Chairman nebo Tirkaka Market, angen ale mi chairman, ak kandoikab market. Boisiek ak chepyosok na vijana, hamjambo? Obaibai? Kabisa? Abaibai ak ane. Kanong'ete ra ko kanyone anyakat biikab Tirkaka. Ako tawendi takati chebo Bondet ak olin tugul pole pole. Ako abaibai amite ra ireyu. Konyokeng'alal ak kikatkei. Anan une inye? Kanyone ni konyokikatkei. Ak kecheng oret kikuyengei en banda nebo kura nebo 2022. Mimi niko siasa sasa. Mami chu kibo class chebo konetik, nimetoka huko. Sasa niko kwa kiwanja wazi. Netai, amache amwok ale Sosion inoni non tam okose ak okere. Ako non mokimwe, tam okere en TV ak gazetisiek, ako non mokimwe. Amun emoni, biik cheboru emet ko chenyikonen. Kabisa, okose? Ako kiayan chebo konetik komie. Ako nashukuru Mungu amun kiatwoisi. Kianetis en Tenwek High School. Ko eunekchuk ko kororon ma, ma. Lagok chekibwa class nenyun ko kimanda ak A-ishek kityo, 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 kityo. Agenge ko MP nebo Sotik, Engineer Koskei, ko ki lakwenyun nekibo class. Kisich AA en subjects chekionete. Age ko wakili Sige nolobotote. Werinyun nono. Kiingereza chon tinye ko chechuk kiokoini. Anyoru en street chebo Nairobi, asir kora. Akoi kasit neo nebo koik wakili nenyun. Alen kosib korio kolabatan mising, lakini konai kole kait kwanda, makindie babang'ung kotakosobe. So, takikoini kasit kesirasir en taban oli. Kinamande en Tenwek korib Bomet komie, kiarib sukulishekab Bomet nebo man. Sukulit nekikinamen reu ko Aisai Secondary, kinam Ndaraweta Day Secondary, kinam Nyangores Secondary, ak kikimit Kabusar en olin. Kasit nekiyoe ko kiomoche day schools en Bomet. Quality day school. Chemuche kolya kwo lakwet ak koit kaa bila kusumbuliwa na maneno ya fees. Kiomoche kosomoso lagokab Bomet. Ako abaibai kochang'a sukulishek day school, miten okot Tirikaka Day Secondary. Anan mami? Mi ainon kora en oli? Mogindo Day Secondary. Ele kakeit mtoto akae nyumbani kwo sukul bakosoman mpaka form 4 bila sisi kulipa fees. Makikichakake komie? Anan une inye? Yes. Now, kinamande.